Dyma gi teulu fi, ei henw hi yw Bella, mae hi'n Labrador du ac yn 8 mlwydd oed. Mae Labradors yn dda iawn am weithio, sef y reswm gawsant nhw ei bridio mwyn helpu ar helfeidd ac ar ffermydd, a dyna ble mae'r enw Labrador Retriever yn dod o. Mae ganddyn nhw bawennau gwe sy'n gwneud nhw'n noddwyr cryf iawn. Dyma wely'r ci, ond mae hi'n cysgu ar y soffa ar y flanced. So mae Bella yn caru'r dŵr, a os mae hi'n gweld unrhyw beth o bwdli afon, mae hi'n mynd, felly mae angen bod yn ofalus weithio ble ni'n mynd am wac. So mae hi'n caru tegannau a mynd i nôl pethau. Mae per yn diddanu hi am oriau. Mae'r ci yn bwyta brecwast am 9 a te am 5 a hoff snacks fi yw moron a blueberries. Mae Labradors yn glyfar iawn ac yn cael llawer o egni, felly mae angen lawr o ymarfer corff arnyn nhw i osgoi problemau iechyd. Oes ganddoch chi ci, cath neu unrhyw anifail a diddordeb mewn creu fideo fel un fi? Anfonwch neges i ni, a nawn ni anfon cyfarwyddiadau a templed o'r cwestiynau i chi. Rydyn ni'n hapus i wneud y gwaith golygu i chi, felly cysylltwch da ni. Diolch. Do you have a dog, cat, or any pet, and an interest in making a video like mine? Send us a message or an email, and we'll send you instructions and a template with the questions. And we're happy to do the editing work for you, so feel free to contact us.